Dentes, bonochi, ata nos atrobe den boso programa awe 9 or di anochi hunto cu señor diputado James Kroon y nos amigo Arjen de Wolf, cu lo acompaña mi den un ora di programa aki, presenta pa e miho awa di mundo, Awa Pana di JC Herrera. Dus ora cu nos tra hopi cu James awe, cu mester di drecha curpa, nos ta dunele un Awa Pana pa e por fresca e curason y fresca e garganta pa nos sigui. Arjan, danki pa acompaña mi. Siman pasa tin un tiki quebrante di salud. James, danki pa acepta e invitacion. Arjan? Si. Si, ja, mi ta hopi contento di ta aki nan. Masha danki un bia mas pa invitacion y berdad siman pasa mi kibra mi pia, dus mi e ta drechando awor aki, pero mi tin cu pidi dispensa di tur televidentenan. Pero contento di ta aki. Si, dus e punto ta ora cu bo yega cierto edadnan, tin cierto cosnan cu bo no mester haci, anto bo ta crea problemanan. James, danki pa ta akinan hunto cu nos. Nos lo purba atende mas tanto topico posibel. Awe ta intencion pa nos papia e prome mitar mas tanto riba James Kroon, lider politico di UPB, con e ta mira e prome aña y mei di e gobernacion hunto cu MPB, con e ta mira e futuro tanto den gobernacion pero tambe di UPB, cu october aki, si mi no ta era, ta bay cumpli 51 aña di existencia. Anto tambe e di dos parti mas tanto riba gobernacion su responsabilidadnan y tambe con e como diputado ta experiencia un aña y mei di gobernacion, e locual nan a wordo firma cu gobierno Hulandes. Nos tabata tin señor Royer den programa un 3 siman pasa, anto el a duna su bisando cu tur cos ta canando bon, anto nos ke sa tambe e parti di señor Kroon riba esey. Mi ta sigui cu James, anto mi lo pidi bo un introduccion, anto rei nos lo cuminsa cu preguntanan of cu pensamentonan cu James por duna su opinion padilanti. Bon, di mi parti tambe, bon nochi, danki pa e invitacion. Ta siendo en berdad cu nos a cumpli mas o menos un aña y mei den gobernacion. Mi tin cu bisa cu tin debi nan bisa di inter parti di coronavirus a trece un cambio completamente nobo den inter e pensamento, pasobra tin cosnan cu bo mester a adapta y te ainda tin cu adapta pa bo bay na e sistema cu lo bo ke mira e cosnan cana. Pero mi tin cu bisa cu un aña y mei practicamente hopi trankil, nan pone asina, y cu hopi retonan nos dilanti y cu e cos mas principal ta cu e trankilidad y e estabilidad cu tin ta pone bo tambe como gobierno, como diputado, bo por funciona trankil den situacion, aunke cu tin diferente cosnan cu nan bisa si bo wak e parti di medianan social ta purba pa pasa pia, pero mi ta kere cu nos ta suficientemente cu e experiencianan y nos a bin ta demostra den tur gobierno cu nos ta of no so, nos a sabi di mantene e trankilidad y stabilidad, y esey ta conta cu por funciona tambe den un forma mas armonioso cu otro, pasobra na final ta e resultado mester mustra e diferencia y no e bochincha cu por ta cu hopi hende ta kere den dje of e parti nan bisa di popularidad populista, pero cu na final e pueblo por mira cu e locual nan ka ser priminti cu mayoria, pasobra tur bia bo no por complace cu tur hende of haci tur e cosnan cu tin, pero. Den gran parti e kosnan sosodé na fabor di komunidat. Ok, mi ta mi ta konsiente pasobra nos a pasa un tempu di di sinku aña ku òf algun aña ku mas ku sinku gobièrnu. Dus mi ta kompletamente di akuerdo ku bo pa bienestar di Boneiru ta bon pa tin stabilidat i tin un trankilidat den kua hendenan ku ke invertí ta sinti nan mas mas sigur pa nan hasi esei. P'esei ainda kita si James, anto mi ta papia ku bo komo UPB ku parti di koalishon ku bo ta somewhere nan a bisa einan tambe e pidi di sali mas parti padilanti anto sin ke trese ni media ni bulu ni nada pero tin un sintimentu ku ta biba pafó ku UPB komo tal den e gobernashon ta hopi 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 ketu i ku ta e otro un parti so ta Sali padilanti, eigenlijk un tiki como na UPB no asisti mes den gobierno. Bon, wak, e tin di haber cu nos ta den un coalicion, anto hopi di hendenan, laga bisa di UPB, a custuma cu pasado cu ta UPB so ta den gobierno of e partido mas grandi. Anto si bo wak awor aki, bo ta parti di coalicion, cada uno tin su rol, nos tambe tin nos rol, anto E red aki ta un red ku nos a pone pa kuater aña. Anto ku e no pasobra bo ta chikitu, pero bo mester usa bo piedranan bon, bo tin ku kanda e kaminda trankil, pasobra si bo wak e historia di nan bisa e turtuga ku e konènchi ku ta kore, konènchi ta kore hopi duru, pero e turtuga despues trankil trankil a yega mas leu ku e konènchi. Anto e ora ei bo tin ku komprondé si ku kada kos tin su momento. Anto en bèrdat Bo no por sali fo'i djawor hasi manera ku ta bo ta na kabes di e gobièrnu. Klaro bo ta parti di koalishon, ke men di kuater plus sero ta sero, dos plus sero tambe ta keda sero. Ke men di bo tin ku usa si. Dos plus sero ta dos. No no, e ta keda sero, pero den e teknologia pa bo por forma gobièrnu. Pasobra bo mester tin, bo mester por konta por lo menos sinku pa bo por yega pa bo tin gobièrnu. Anto den kaso aki nos ta parti di koalishon i nos tin nos ròl den e koalishon i nos ta kana segun e planifikashon. Por ta hopi hende ta mira e wor aki pero ku tempu poko poko nos lo sigui si hisa e e tempo anto einan tur hende lo por siña konosé UPB fuerte manera tur tempu. Dus eigenlijk UPB ta ta siguiendo un strategia di tortuga awor aki. Dus den e prome aña y mei nos no a mira Nos ta parti di naturalesa. No, pero nos ta parti di naturalesa. Tera di naturalesa. Mi ta hopi contento di tende esey. Pero toch, biniendo bek riba riba pasobra mi ta comprende formacion di coalicion. Uno ta un tiki mas grandi, otro ta un tiki mas chikito. No ta asina si bo no ta encabesa un coalicion cu bo semper ta esun cu ta cue mas Atencion pafó. Esei ta logico rond mundo, dus ningun hende lo ninga esei. Pero, papiando un tiki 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 mas leu riba esei, fe di fe di eleccion di maart di 2019, MPB a sali fe dje como como partido mas grandi, cuatro asiento, cu tambe un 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 promesa di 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 cambio, di innovacion, Di deugdelijk bestuur, bon gobernashon, nos ta bai hasi kos mas transparente, nos ta e partido di young professionals, nos ta bai kambia henter Boneiru. UPB a sali, ya, tog perdedó, dos dos asiento, pero tog a a a join e koalishon. Introdukshon chikitu pa puntra James, kiko a kambia presis si nos ta papiando promesanan elektoral? Pasobra James tabata papia over di e promesanan ku bo ke kumpli kuné komo koalishon tambe. Kiko presis? Pasobra esaki tambe ta un promesa, tabata un promesa den elekshon, a lo ménos di e partido mayó den koalishon. Kiko a kambia kompará ku kolegio ehekutivo anterior? Bon, laga nos pone asina aki. Nos, nos lema ku nos a usa tabata ta huntu den un direkshon. Anto mi ta kere te na momentunan aki Nos ta sòru pa nos ta huntu kana den un direkshon, ke men di un mion Boneiru. Klaro ke tin e aspektonan ku nos ta topa tur dia i ku nos sigur komo UPB ta un di partidonan òf e partido eigentlik. ku a bringa pa e situashon ku nos ta den ku un laso direkto ku Hulanda. Pero nos ku nos ta kontentu kompletamente no, pasobra te ainda tin kosnan ku nos ta kere ku por ta mihó den e sistema ku nos ta atendé ku Hulanda. Anto t'esei nos lo bai sigui poko poko pero sigur kanda den kaminda ei pa mustra Hulanda ku e manera ku nos ta atendé kosnan huntu tin ku sigui kambia si ku ta bira mas na fabor di e komunidat ku no ta purba na imponé so, anto ta nos so tin ku sòru pa hasi e lokual ku nos ku nan bisa, anto nos tin ku kana kon manera poko karnénan tras. Gemeente esei nos di parti UBB sigur ta sigui wak e pida ei pa tur e lokual nan ka ser primintí pasobra na final nos a firma un akuerdo di di gobernashon I ku esei ku klaro ku abo ta tin bo deseonan, e otro partido den kaso ku MPB ku nos ta forma koalishon kuné ta tambe ta tin su deseonan. Pero na kaminda mester a hinka nan den otro pa bo por tin algu balansá ku bo por kana kuné. Anto ta p'esei p'esei mi ta bisa tambe ku e parti di mart bin ariba a kambia Henter e pensamentu ku ta tin, pero esei no ta kita si ku nos lo sigui boga p'e parti di bon gobernashon i inovashon huntu pasobra nos ta kere ku ta kosnan ku tin ku sigui elevá si e manera di di goberná. Tambe mi tin ku bisa ku hopi kos a kambia, no awor aki, pero foi despues di dies dies hopi di kosnan ku politikamente laga mi bisa e komunidat tabata pensa ku lo ta por. Awor aki tin henter e parti integridad, anyway un boshi cos cu bo tin cu tene cuenta cu ne, cu tambe cada bia cu bo dal un stap bo mester wak cu bo ta cumpli cu e partinan aki di good governance cu tur esakinan ta palabranan por ta cu ta sona masha grandi cu hopi hende no ke tende nan, pero ta e realidad si. Anto sigur e gobierno aki nos ta tene cuenta hopi cu esey, anto. E parti si ku nos tin ku ta ku nos ta tene kuenta hopi kuné, pero di parti di Hulanda, manera nos ta bisa ami ku un bon amigu di mi, e mangel ku nos haña di parti Hulanda hopi biaha e mangel no ta yega na tempu òf e mangel no ta yega mes. Anto e ora ei ta parse ku la ya ku e kosnan no ta kambiando, pero t'esei ta e parti. Mi ta comprende esei, pero prome cu nos a yega na, laga mi bisa, e e relacion cu Hulanda of entre Den Haag cu Bonaire of cu Kralendijk den den parti di gobernacion, prome cu nos a yega enanan, mi toch tabata ke drenta bek un tiki riba otro punto cu James tambe a trece dilanti tambe, transparencia, bon gobernacion, esei ta e meta, James a bisa, nos mester eleva e e manera di gobernacion, esei nos ta di acuerdo cune. Con James ta mira e ora den e cuadro ei? Ku den e delaster lunanan nos a mira vários ofisialnan, ámtenarnan klave baha òf bai. Anto eigentlik tur di nan ta sita eksplísitamente òf implísitamente ku nan relashon ku Kolegio Ehekutivo aktual eigentlik no tabata kuadra Completamente cu e promesa di transparencia y bon gobernacion. Nan, nan, nan tur tres, cuater, cinco no tin rason? Bon, bo tin cu bisa mi ta cua ambtenaar, anto ora nos a papia mas dirigi, pasobra ami ta gusta Bon, pa, pa di a sali publicamente bisa den media. cosnan, ami gusta bisa cosnan straight, ami no ta bira rond di cos. Si, mi a siña cu ta gewoon nos tin cu isa buta e cos manera nos ta pa nos comprende otro. Duma, duma e ehempel di Ben Oliana, e ehempel di Delno Tromp. Tabatin varios cu a bisa, ya, nos no por a traha manera nos a worde primiti tambe den un forma mas transparente. Bon, di di Trump mi no por papia pasobra mi no a dip mi mes den esey, pero esun di Ben Oliana si mi tin cu bisa cu señor Ben Oliana a haña chens pa e por demostra e locual cu e ta kier haci pa su isla. Anto mi ta kere den e caso aki, na momento cu la haña oportunidad pa hacié, la pone otro metanan dilanti. Anto e meta tabata ta di Bestuurscollege pa e drenta dentro di tanto tempo pa doek op, laat bisa Bonaire Holding Maatschappij. Anto esaki e no hasié, mi tin ku bisa nos a sinta den reunionnan di BC huntu ku ne hasta la primintí ku e lo bai hasi e kaminda ei i e e e lo kana e direkshon ei i promé ku fin di luna di mei el a tuma retiru. Anto. Esei ta kambia henter e panorama, pero no ta asina pasobra nos problema ta ku hopi bia nos ta haña oportunidat, anto ora ku e no logra, anto ora nos ta ban buska tur sort di falta òf bini ku yen kosnan dilanti. Awor, ta bon ku sierto kosnan ta sali dilanti, pero nos tambe den komunidat tambe sa hopi kos, pero mi ta kere den aña 2020 nos ta kere ku nos mester kambia tòg e manera di pensa di nos hendenan. Por ta e ta duru, pero nos mester kuminsá kana si ta di bèrdat bo ke bo isla, ku ta Boneiru, ku bo ke trape, bo mester bini pa hasi e trabou ku bo tin pa hasi. Ke meni no tira falta òf purba na kambia e direkshon ku a palabrá, pasobra den bida lokual ku mi a siña, palabrashon ta palabrashon. Anto ta p'esei mi ta wak den direkshon di señor Boy, pasobra ta un di e promé kosnan ku mi a siña aserka dje, palabra ta palabra, anto ta p'esei ami sigur ora ku mi palabrá algu, Ta esei nos a kana riba dje. Anto, den kaso aki di Ben Oleana, e no a kumpli ku e balorashon ku tabata tin pa e meta ku e tin ku kumpli. Anto tur e otro kosnan ku el a bin papia di dje, di lus ku anyway, tur e kasonan ei, mi ta haña komo un hende profeshonal, bo mester a akta komo un hende profeshonal. Pasobra ta awe mi ta papia algu, pero mi no ta ataká señor Oleana pasobra mi sa ku ta un persona ku a demostrá ke por hasi trabounan bon pa Boneiru. Anto pasobra ta nos mes a pone na Fundashon Gas Boneriano riba petishon di señor Boy e tempu ei mi tabata diputado ku nos a pidi pa lo bai un aña, den un aña bira mi sa kuantu aña. Anto si nos tambe ku ta hendenan ku ta pensa kontrari di kosnan positivo, nos tambe por buska tur sort di kos pasobra hopi hende ta lubida ta ki tarea mi ta tin prome ku mi bira politiko aktivo. Mi ta komprende esei, pero. Mi drenta un rato asina aki. Wak, e asunto, e diskushon di dikon Hendenan den gobièrnu, hefenan di servisio ta bai òf ta keda sin bai òf nan ta alargá nan nan kontrakt si òf nò. Esei ta un diskushon di bestuurscollege ku e personanan. Si nos bai den e direkshon ei esun ku ta bai pero e no ta keda bai. E lo bin ku tur sort di motibunan padilanti ta dikon e mester bai anto e keda keda. Bestuurscollege ke ke kore ku hende tambe por saka tur sort di storia. Dus ami ta mete mi masha den e pidanan ei. Esun di señor Oleana mi a invit'é pa bin splika su punto kinan. Mi ntende di dje nunka mas. Mi a invit'é hasta pa ban papia over di fundashon di su 500 kasnan pa Pa tin informacion bo mes tabata ei tampoco. Diputado pidi un ehempel, ma duna un ehempel, pero no ta e unico, ta varios y hasta. No, mi por por ta mil mes, pero mi ta kere cu cada un di nan, mi ta comprende unda cu unda unda cu Arian ke bay, un hende ta keda of e ta bay den gobierno, e tin su motibo Pa a bini e tin su motibo pa bai. Anto esei mi ta kere ku si si nos bai den e direkshon ei pa nos ku ta pafó bai husga kua e nan tin rason. Diputado por trese awor aki mil kos padilanti ku segun e hendenan a hasi robes. Nan por trese mil y un cos padilanti cu gobierno haci robes, finalmente nos no ta saca sali afo. Anyway. Pero nos a cuminsa cu e punto, mi ta comprende e punto ey, mi no ta di, mi ta di acuerdo tambe, pero e punto ta asina, of mi pregunta basico tabata ta na señor diputado, a bini un colegio ejecutivo nobo, un coalicion nobo, yen di promesa, Meneer diputado mes a menshoná ku mester kumpli ku promesa. E promesa klabe tambe kodifiká den akuerdo di gobernashon ta pa elevá e nivel di gobernashon, tòg? Dus, dus biniendo bèk riba e e pregunta básiko ei, laga mi ripití mi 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 pregunta original, kiko a kambia presis kompará ku e periodo anterior den den kuadro ei? Kon el a mehorá òf ta mehorando? E ta mehorando, pero wak, ta p'esei bo tin, nos a firma un akuerdo di koperashon i nos dos partidonan a kumbiní ku otro ku nos ta ban traha 4 aña huntu. Ke meni hopi nos ta un aña i piku ta bayendo, ke meni nos tin dos, kasi 3 aña ainda. Ke meni di. Manera bo bisa, e parti di coronavirus a bin meimei, cu por ta a cambia e pensamentonan, pero esai no ta kita cu nos ta bolbe cue, laat nos bisa, e locual cu nos a bin pa bai haci, pa nos por sigui cana riba dje. Anto, ta esai ta e liña cu nos ta bai sigui mantene, pa asina den e proximo 2 aña y mei, 3 aña aki, nos por demostra e locual cu nos a primiti. Anto, si e coalicion, e dos partidonan, no cumpli cu locual cu nan a haci, na maart 2023, pueblo por disidí ta kiko ta hasi. Esei ta e parti. Asina simple ta. Diputado a menshoná Covid un par di bia. Por duna un ehempel of un par di ehempel pa nos televidente tambe den kua forma e krisis di Covid 19 a stroba nos gobernashon lokal? Mi no ta papiando over di kos mas grandi of ekonomia di isla, pero kon el a stroba nos gobernashon of ehekutashon di nos di nos deseonan komo gobierno te awor? Paso e no por ta un motibu finansiar, paso nos a haña mas en no menos e efekto riba riba presupuesto, nos lo mira kisas próksimo aña of hasta den 2 aña den futuro. Dus si e problema no ta finansiario awor aki, kiko si kua parti of elemento di e krisis di Covid ta strobando Kolegio Ehekutivo awor aki? Wak, e ta hopi simpel, no? Pasobra ketu bai, apesar ku Boneiru, nos bisa ku ta sinku kaso so importá, ta tin hasta unu ku tabata negativo, pero pa reglanan di Covid bo mester a tum'é tòg. Si bo mira e personanan òf e hende na Boneiru ketu bai tin ta biba den un sistema di pániko. Ke men di pasobra apesar ku ta hopi konosí kaba ta kon e vírus lo por plama i kon, pero bo ta haña tòg ku tin hendenan ku hopi miedu, pániko kon e vírus ta. Anto esei ta pone tambe Nos a wak e parti, nan lo mester finansiero, pero nos esei tambe Bestuurscollege papia diferente bia riba dje, e parti mental, ku kon nos por yuda personanan ku esaki pasobra hopi hende no no ta trankil, ke men di. Kon por yuda, por ehempel ku sosten finansiario urgente di emergensia pa trahadó independiente. Anto esei a wòrdu permití tambe. Sí, pero mi no ta wòri riba e parti finansiero pa yuda hende pa e por kome, bebe. E parti mental ku e hende ta pasa den ku tin hende e yega un kaminda ke laba man un biaha ke dal un stap ku por ta su man dal un kos e bolbe bai laba su man pasobra e no sa un ta un kos ku bo tin kontrolá. Ke men di esei tambe ta algu ku nos gobièrnu a pone hopi énfasis riba dje pa bai atendé e parti mental tambe e parti di sikologia pa yuda e hendenan tambe pasobra e e e manera ku e nan bisa e virus ta move su mes anke mi ta bolbe bisa ku serka nos e ta sero òf sinku kasonan so ku ta tin nan bisa positivo tòg e pániko ta biba anto esei bo mes sa un hende ku bou di tenshon. Hopi bia no por funciona, anto ta tin e tambe e parti di distancia, cierto, ta tin cierto directornan ta gewoon e prome dia nan ta despanta y nan yega bisa tur hende bay cas. Anto mester a bay wak e manera tambe pasobra si bo wak nan lo bisa paisnan grandi cu manera un Hulanda cu aynan caba fe hopi tempo caba tin e custumber cu hendenan cierto ambtenarnan por traha for nan cas. Pero aki nan bo mester a bai hasi yen ehersisio, buska laptop, pone sistema, anto un ta un kos ku a dura djawe pa mañan. Ke men di. Esei ta kompletamente komprendibel, pero ora mi ta bolbe puntra, ora James ta bisa wak covid tambe a stroba nos, eigenlijk den mi mes palabra, pero covid tabata un problema pa nos komo gobierno lokal, eigenlijk James a bisa, Por konkretisá esei pa nos televidente ku un ehempel, por ehempel di e programa di di akuerdo di gobernashon? Dus den programa òf den akuerdo di gobernashon ku Den Haag tin vários proyektonan spesífiko. Por duna mi un par di ehempel, kisas den James su mes kartera, ku ta un kartera amplio, kua proyektonan a stroba, pasobra nos sa ku hopi a stroba, pero kua di nan a stroba kausá dor di Covid, no di algu otro. Bon, si bo wak riba e tereno nan bisa di infrastruktura mes, pasobra Den pasado nan a bisa reunionnan tabata tuma lugá, hendenan tabata bin serka nos òf nos tabata bai serka nan, pero na momento ku henter parti di covid a dal aden, a keda manera un dos, tres siman ku hendenan ta tin kemende na telefòn so bo por a papia ku hendenan, ta despues a bolbe bin e sistema ku ken por reuní face to cas, anyway tur e nòmber moderno mi no kòrda nan. Pero Zoom cu tur esakinan a bini den, anto e ora riba cuminsa, pero e e no ta funciona eficientemente den e parti di resultado, dicon? Pasobra tin biaha bo no ta scucha bon, e combinacion ta cay afo, tin un biaha mes nos a bay un reunion, nos a sinta casi un ora sin ta tin e comunicacion, ke men di bo por haña e comunicacion e reunion mester a worde cancela, Pone te despues di dos siman, pasobra e ora ei tur hende ta por. Anto, tur esainan a trese, laga nos bisa, sierto retraso den henter e e parti di di henter e parti di infrastruktura, foral e kamindanan. Anto, danki tòg ku nos a logra kuminsá ku diferente di e e kamindanan, pero ke tu bai bo ta sinti e efekto. E idea ta si kos mantené manera ta aki ku den di dos siman di sèptèmber e nan mester sierto di e ámtenarnan pa kuminsá bini bèk Boneiru ku asina ei bo por pone e mas speed pasobra Ámtenar di Den Haag, James Cohen. Si. Nos por a tende señor Royer tambe bisa ku e kosnan ta kanando bon. Pero tin kosnan ku ora ku lan bisa bo ta sinta wak otro den kara bo por yega na palbashonnan, desishonnan mas lihé. Anto ta esei mi ke men ku a stroba henter e parti di funshonamentu ei ku bo no por a yega pa atendé kosnan pasobra tur hende tabata manera kos laga nos dèk skonde wak kiko ta pasa pasobra no hende ta sa sigur ta kiko E henter e coronavirus ki ta. Bon, den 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 su totalidat tabata tin asina tantu interogante di kiko ta kiko, kon ta kon, por a biasi òf no, a sera porta, a sera Kòrsou, a sera Aruba. Ta un un totalidat e ta ku a stanka eigenlijk tur kos, inkluso e trabou general di gobièrnu. Bo a menshoná un par di kos, pero mi ta. Kantornan a keda basta simannan será, no solamente esunnan di gobièrnu insular, esunnan di gobièrnu hulandes tambe. I hopi kosnan ku ta pasa manera ku ta bisa òf di Hulanda p'aki òf di Kòrsou p'aki ku ku mester a kana tur a stòp pasá riba esei. Dus e pida ei ta komprondé Covid no seka nos so, Covid pero rònt mundu el a stanka masha hopi kos. Awor aki E kosnan ta kuminsá kana, nos a mira kon Aruba a kuminsá kana, tur hende bira kontentu, buelonan a kuminsá i ata Aruba ku kasi òf mas ku mil mil kaso ku mi ta duim pa nan, mi ta resa pa nan, mi ta spera ku nan por pasa riba dje, pero ta un problema hopi serio. Anto den Esey James mi keda haci. Entonces aki mi ta, pasobra otro siman nos tin diputado Shina Shu. Dus e pregunta como diputado mi ta haciele otro siman. Awor mi ta haci abo e pregunta aki como lider di fraccion of lider di UPB como parti den gobernacion. Ayera ta tin un discusion riba masterplan. Ami tin mi opinionnan, mi a duna tur tempo aki den y mi ta sigui kere cu e Boneiru cu tin awe ta James, Bernie, Ramosito Boy, Yonchi, Jeffrey te na final Elvis, ta un par di hende nei ta nan a pone Richard Hart, anyway, sigui un grupo di Boneriano a logra pone e Boneiru ku tin awe ku di rònt mundu ta bin bin kana hasi doño broma manera ku ta nan ta esun kuminsá feitelbo bai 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 web bai airport bai kiko kaminda ku ta tur Ta hende djafó nan ta disidí awor, ta nan ta manda, ta komo si fuera ta nan a trae kasteel ei. Anto awor aki nos ta papiando riba masterplan. Ami ta djakuerdo ku masterplan, por ta mi ta ni kompletamente eens kon el a wòrdu hasí, pero ta un forma pa bo duna tur hende e posibilidat di trese lokual ku nan ta pensa padilanti. Ora esei kaba, mi ta kere ku esunnan ku ta gobièrnu lesa akinan James ku Elvis ta nan mester sinta ku nan grupo bisa ok fe tur e lokual nan ku bin te esaki ta e direkshon ku nos ta bai. Anto basá riba esei nos hendenan mester stipulá e kaminda, anto ora ku nos tin e kaminda stipulá nos por buska hende di China mes pa bisa ok kon ta e mihó kaminda pa pone asfalt, pa pone piedra, pone kiko, pone kua. Ok, nos a komprendé ku bòshi hende papia un kandidat di kos pasobra mi tambe tabata ta den. Anto ora aki tin un opdracht òf tin un mester a inskribí pa kaba e plan. Awor ami ta kere, no ta mi opinion no, pero mi ta puntra abo ku un plan pa Boneiru mester wòrdu atendé dor di Boneiru. Awor ayera mi ta tende, so mi bira mas verdriet ayera, ora ku bo bisa ok nos no por hasié, laga otro hende hasié pa nos, e ta duel mi, pasobra tur lokual ku tin awor aki ta nos a hasi, pero ok, por ta nos a bira de bobo i ku nos no por. Pero mi ta tende no ta esei, ta skibi un grupo mester wòrdu buská fi Kòrsou ku por ta un budget di kasi kuatshen mil dòler pa bai skibi e plan ku tur e hendenan a papia tur e dia. Awor mi por bisa nos por ta de bobe ku nos no por trae plan, pero nos ta de bobe na Boneiru ku no tin ni un grupo ku por skibi Pone riba un liña tur e hendenan ku a bin. Bon, si tin kuatroshen mil dòler sigur mi esei no ta kuadra, pero esei esei lo ta bon, lo ta bon e ora ei ku diputado Shina Shu ta ei otro siman e lo por splika esei. E ta un voorwerk e por Anto prepara. e parti ta ku e parti ta ku un grupo ku ta bin skibi bèrdat ta a sali un grupo ku ta ubiká na Kòrsou. Mi tin ku bisa si ku en bèrdat no ku ta asina ku no tin grupo na Boneiru ku lo por a skibi, pero na momentunan ku bo bai nan bisa e openbare aanbesteding, anto e ora ei ta pone ku bo ta haña bo ku e tipo di kosnan aki ta sosodé. Anto ta p'esei esaki mi tin ku bisa la kana segun tur reglanan di bon gobernashon pasobra ta promé kos ku ta wak, tur hende ta wak si e koke kana segun lei, ba hasi tur e partinan di good governance ku tur eseinan. Anto esei a bai. Anto mi ta komprendé pidi, ta p'esei nos a tuma un desishon tambe Den BC den un dos tres siman pasá nan ahi ku nos ta ban focus mas tantu den lokualnan ku den futuro ku nos ta ban hasi. Ke men di asta pa tuma trahadónan ku ta bin empleadonan públiko ku e nos ta bai focus sin ningun diskriminashon pasobra esaki tambe por ta ta bai pensa ku nos ta bai diskriminá no nos ta bai sali fe punto di bista Ku e hende ei mester ta un hende ku, laga nos bisa, ta di Boneiru, ku ta akinan òf ku ta akinan, desindiente boneriano, ku bo por kana un kaminda tambe ku nos por trese nos hendenan nos isla bèk i kaminda ku bo tin bo hendenan den posishon. Pasobra mi ta konsiente ku si bo wak en bèrdat tin diferente kamindanan Ku bo no tin bo sòldánan. Ta mi ta bai polítika awe, pasobra bo mester tin bo sòldánan pa bo por goberná na drechi. Si bo no tin bo sòldánan, bo por ta bon den gobièrnu, bo por ta hasi tur kos manera buki ta bisa, pero si bo no tin bo sòldánan den tereno pa yuda bo pa bo goberná, klaro ku tur e reglanan di bon gobernashon, Bo no ta bo no ta konta ke ben di. Dus dus no tin soldá na Boneiru? Sí, no, t'esei mi ta bisa no, ke men di nos tin ku krea e manera pasobra komo gobièrnu ta abo tin ku pone nan si e liñanan ku bo ke kana i t'esei nos a tuma nos a kuminsá tuma e desishonnan pa e hendenan ku ta bai wòrdu tumá den futuro mester ta hendenan ku ta sali djakinan ku tin e parti kinan ku bo tin bo hendenan ku bo ta yuda bo. Anto e mester ta di tal manera transparente ku nan ta yuda bo karga pasobra si mi wak nos posishon ku dia mi a kuminsá na 99 aktivo huntu ku señor Boy aki, kemente tur kaminda bo ta tin bo hendenan ku tabata komprondé e situashon di Boneiru pasobra esei ta hopi importante no, bo mester konosé bo isla pa bo por funshoná mihó. Ta mesun kos ku bo ta. Nos ta yegando na final di e prome parti, pero mi ta konsiente di esei. Mi ta kere ku na diferente posishonnan den gobièrnu, Boneiru no tin tur hendenan ku por hasi e trabou i no tin diskushon. Dus si ta un chines nos mester pa konta un, dos, tres, kuater, sinku te dies i no tin un boneriano pa kont'é, pero pa bo hasié bon pa pueblo di Boneiru ta un chines bo mester buska, buska e chines. Pero ora ku nos ta papia pa krea e plan di futuro di Boneiru, Ami ta kere ku esun ku por krea mesko ku nos tur a kreyé te ku awe ke ta aki, mester ta hendenan djakinan ku konosé, ku tin kurason p'e, ku por trae. Televidentes, nos a yega na e promé mitar di e programa ku nos invitado James Kroon, ku nos ta ferfelé hopi awe, pero nos ta sigui dis aki tres minüt nos ta bai bèk ku James Kroon. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. JC Herrera NV. e distribuidó di e mihor produktonan di bebe na Boneiru, ta ofresé bo un variedat amplio di produktonan manera, e awa di koko sabor original Vita Coco, e awa di soda Royal Club den diferente sabor, e refreskante malta Vita Malt i e bibida Monster kargá ku hopi energia i tambe awa mineral Di mas dushi na mundu, Pana, i e liña kompleto di San Pellegrino. Kontu nos? Chen sinku? Pone hende pèrdè masha tempu mes. Mes ku ta hende grandi ta paga ku mi karchi. Asina ki si bo por, bo ta hende para masha tantu mes den reda. Como para no rai larga asina ei? E shon para ei dilanti nan ku boshi den lòs. Evitá di kana ku sèn kèsh. Anto ku bo bankomatiko, bo por swipe òf chip. Manera ami ki ta na Fuelop mi ta bai. Hey, esei tambe tin bèrdat. Ata, mi beurt ta yega. Éxito! Ami ta bai Fuelop. Chip òf swipe i djis dal bo smile di MCB. Bo ta biaha pa Kòrsou pa kompras, vakashon òf pa dòkter i bo mester di un bon outo? Wèl, mi ta rekomendá bo National Car Renter i Alamo. Yama nan na num'i telefòn ocho seis nuebe 44 33 i hasi bo reservashon. La Zulia riba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia riba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza, cerveza. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Sí, televidentes, ata nos bek aki. Nan a reclama mi cu nos a bay dies minuut di mas den e prome tanda, ke men awor aki ta binti minuut nos tin, dus nos mester ta cortico purbando pa nos kwe tur e cosnan cu por kwe. Dis pa mi rond af e asunto di masterplan James ta asina cu James a bisa ta skibi so mester skibié, di locual cu mi comprendemento comprendemento ta e opdracht ta mas uitgebreid, pero mi debe discuti cu bo otro siman nos tin señor China Shu, nos ta puntr'é riba dje si ta 400.000 dollar si of no. Mi ultimo pregunta na bo ta, abo a trece padilanti un rato pasai cu covid 19 a crea henter un cambio den e structura pa goberna. Awor mi ke puntra bo, con por ta posibel cu ideanan, plannan, pensamentunan cu a bin padilanti mas cu un aña pasa, tin cu bay forma base di e Boneiru te te binti 30, ku te ku awe nos no sa kiko e resultado final di Covid ta na unda Boneiru ta riba su parti di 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 infrastruktura pa loke ta trata e base di turismo ku no sa kon kompanianan a keda. Anyway tin masha kos ku ta pone ku e fundeshi di Boneiru n'e momento aki no ta no tin klaridat riba dje. Anto James i gobièrnu ke bisa mi. Anto mi ta papia ku James, so James ta di un partido ku mi konosé hopi bon, ku hopi liña di pensamentu. Ke bisa mi ku te gasta un kantidat di sèn pa skibi un kos ku no tin base. Pasobra bo no por skibi un pensamentu pa 2030 sin sa ta fei unda bo ta sali. Anto e unda bo ta sali por ta duidelijk den un aña, aki dos aña. Prome kuné tur lokual ku bo skibi awor aki ku lo no bai klòp na e resultado final di kiko sobra di turismo, kiko sobra di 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 avionnan ku por bini, kiko sobra di barkunan ke ku por bini, kiko sobra di kompanianan ku lo sera pasobra no tin negoshi pa nan. Ta riba e base ei bo por bou op pa yega 2030, anto si bo no sabi ta sèn bentá afó. Ta esei ta e lokual ku mi kier a pone komo punto, anto mi ta kere ku nos mester sa muchu mas mihó kon atendé e kos aki. Bon, mi ta kere ku tin un punto bèrdat ku tin e masterplan riba mesa ku tin basta ehersisio wòrdu hasi. Mi ta kere ku e peritonan den esaki lo sa kiko nan ta hasi pasobra ami ta mas e parti politica mi ta kere ku nos ta wak pero mi ta kere ku di parti nos komo UPB nos ta den un koalishon mi ta bolbe ripiti tin e parti ta kana di di un masterplan ku tin un kaminda largo ainda tin ku kana bèrdat. Pero ami ta keda kere si, i nos lo bin kuné den dianan ku ta bini, ku di parti nos partido, ke men UPB, mi ta kere ku nos lo bin ku puntonan, laat mi bisa puntonan di lansa, laat mi yama asina, ku bo por wak e situashon tambe Na korto plaso, largo plaso, ke men di tin un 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 masterplan ku ta bai kana te pa binti 30. Ke men di ta di aki dies aña bo tin ku pensa kiko ta bai hasi. Pero mi ta kere nos ta den gobièrnu pa e próksimo dos aña i mei, kasi tres aña. Anto mi ta kere ku mester tin un plan si kaminda ku nos ta bisa mirando tur esakinan nos ta kere ku ta e kosnan aki nos mester hasi pa nos por drecha of mantene situacion na algo cu por sigui bay pa bo por cana yega na e e ideanan bek pa mas banda. Pasobra bo mester sa berdad ta na unda bo ta, kico bo tin y ta mesun cos tambe cu mi ta bisa den inter e organisacion di RNO cu por ta no papia ki rato. Nos a haña prestashon di CBS, anto tin yen indikatorenan ku nan ta bisa ku ta hopi baho den e partinan aki. Ke men bo mester sa por ehèmpel si nos ban papia over di tereno, ta kuantu tereno bo tin, kuantu verkaveling tin, òf bo no tin. Tin e parti tambe di web ku bo tin e aansluiting kostennan ku a bira supermente haltu. Nos komo gobièrnu tin ku wak te kon leu bo por yega tambe ku web su Raad van Commissaris pasobra atrobe good governance bo por mete ku nan pero e ta un problema di gobièrnu pasobra Bo no por dona tereno pasobra nan ta bisa bo pa si ta abo mester sòru pa e infrastruktura. Anto e infrastruktura no ta barata. Anto mi ta kere den esakinan nos komo UPB lo bai bini tambe ku un pensamentu banda di esaki pa bo por tin a korto plaso ta kon nos por bai Atendé e bashí ku tin e momentonan aki. Pero mi ta kere James ku Monchi su punto eigenlijk ta tabata ta algo un tiki diferente, amo comprende un tiki diferente pa traha un strategia pa futuro. Si tin falta ainda di e datos clave, di e echonan clave, di e desaroyo pa henter e region Caribe pa cu Naturalesa, kambio di klima, e efekto, e impakto ekonómiko di perdido di barku krusero, di e tipo di turismo ku ta kambia kompletamente. No, no solamente di Karibe, e kambionan kiko ta bay para bira di Merka, kiko ta bay para bira di Europa. Dus kon bo merkadonan eigentlik ta desaroyá ku impakto, esei mi tabata ku kua Sí, pero ta p'esei. Un pregunta mas spesífiko, pasobra Ok, masterplan mester wordo presenta dies di oktober. Y James a bisa, ok, ya, pero nan ta bay papia cu varios stakeholders, cu tur hende cu tin un stake of cu tin algo di bisa over di nos desaroyo den varios Ma no por papia cu stakeholders, no, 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 wak dam un rato, ta skibi, ta skibié pa dies di oktober, ke men, Correcto, dus, si bo bisa mi, no, e hendenan nobo aki, E hendenan ku a drenta no no tei pa bai traha e plan pa kibra pia o bo ta kibra mi cosa nan no tei pa traha e e idea ta skibi so nan ta skibi lokual ku nan bisa ke men e hendenan por wak e hendenan a yama mi laga mi ta franko dikon mi ta papia asina aki paso nan yama mi puntra mi Ramonsito ta kie kos ku boso ta hasi Ta bini un kos ku nos tin ku skibi over dje, nos tin ku bai tra, pero nos no ta wòrdu permití pa bai hasi informashon na Boneiru. Sí, no, ya. Ke men, Dus, dus, dus mi pregunta dikon eigenlijk e den ta. kuadro ei, mi pregunta na diputado tabata ta, oké, si ta asina, anto e mester wòrdu presentá asina lié, mi ta imaginá bo, James tin un kartera hopi importante. UPB a tuma responsabilidat pa un kartera klave pa nos isla, planifikashon spasial, naturalesa, konstrukshon, desaroyo di tereno, tur e konei krusial pa nos isla. Mi ta soponé e ora ei ku e skibidó, kualkier skibidó di e plan, a haña hopi input. di e kartera di diputado enkargá ku e pida klave. Dus boso a pensa riba strategia kaba Ta esei mi a òf no? bisa ku e peritonan si a sigui traha, ta tin reunionnan sigui, nan a sigui papia, eseinan si a sigui. Anto ta p'esei awor aki nos ta na e parti ku tin ku bai skibi. Pero riba nivel di maneho. Anto ta esei, ta esei nos ta. Si, mi ta mi ta komprondé ku probablemente bo por bisa otro kos, pero echo ta James ku e peritonan a mira e temporada promé ku Covid. Awor aki nos mester laga, laga bisa James a haña òf Ramonsito boy, laga mi pone pa mi mes, m'a bira malu. Anto m'a haña un malesa hopi grave. Mi por bisa bo tene ki aki dos luna Mi te mi te koba den den kunuku planta mata kesei no mi no sa kon mi kurpa ta keda ku mi por hasi esei. Dus prome ku nos por traha un plan nos mester por mira na prome luga kon Boneiru komo tal ta sali fe e pandemia aki komo Boneiru kiko nos a sobra na hotel na negoshi na kiko na kua ta unu na di dos Kon e áreanan, pasobra nos un tin nos mes ekonomia, nos ekonomia ta basá riba Merka i riba Europa. Kon e áreanan di Merka i Europanan a keda? Kuantu turista si òf no nos por haña si nan a bai bankrut ku nan ta biaha mes mas barku di turista kon e situashon a keda liñanan di aviashon kon el a keda nos mester tin e base ei basá riba esei nos tin ku por ta hasi henter e Pensamentu ku un aña aki nos a hasi, nos lo mester hasié di nobo promé ku nos skibi. Si nos skibi ora aki, nos a skibi tur kos promé ku Covid 19, anto ora ku kaba a paga e sèn ta kue ku e bent'é den prullenbak pasobra e ta sirbi. Te kinan e tópiko ei. Laga nos bai riba e otro partinan komo diputado. James Kroon ta diputado di asuntunan di kaminda, laga mi yam'é asina, mi no iba pa hopi tereno, pero kaminda. James, mi tin hasi kòrtiku. Kamindanan, mi a papia ku Richard Hart siman pasá tambe, mi ta komprondé ku mas òf ménos a inventarisá e kamindanan, anto a Bini ku mas of menos ta un shen pa 120 miyon, 120 miyon mester pa por drecha tur e kamindanan ku tin. A drechi. Inkluso ku kaminda di tera nan ku tambe. Si, si. Si, ok. Awor, te leu kuminsá, ando James a korigí mi, gobièrnu tur aña tin mas of menos 4 miyon. Kuantu miyon e tin presupuestá pa kaminda pa aña? Tin bia, si nos tin un miyon, nos tin hopi. Primer sero, no? Si, un miyon mas o menos nos tin, un miyon, 1.5 miyon. Pero ultimo añanan aki ta un miyon, na 2016 nos ta tin sero. Pa drecha kaminda? Si. Dus e ta solamente sufisiente pa drecha of No pa drecha nada, E di na 2016, si, no tin nada. Awor, Cuando nos papia di 120 miyon, ama kere cu ta 4 miyon ta tin den presupuesto, pero pasobra si ta 4 miyon nos papiando riba 30 aña y 25 aña pa nos por traha tur caminda. Awor awacero ta cayendo, camindanan ta ridiculamente malo. James por explica mi ta con abo como di UPB cu ta tin den un gobierno, Un gobierno di hendenan ku ta bisa ku asfalt e kore, ku tur e konei, ta kon bo ta splika e pueblo aki ku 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 e kaminda ei ta keda asina? Pasobra praktikamente ta esei bo ta bisando ku tin un miyon ta mester 120, kiko ta bai pensa? Anto mi ke bo pone bo pechi di UPB riba bo kabes un rato i ban buska solushon. Pasobra abo tabata huntu kaminda sin sèn. Tur locual cu tin awor aki a wordo traha. Anto awor aki, cu sin dolor di cabeza manera cu nos ta tin, un ta bin un solucion. Pasobra e problema aki di caminda aki ta den problema den gobierno MPB cu democrat e ta ta, den UPB cu democrat, den Robby cu UPB y awor aki un aña y mey cu MPB y mi no ta mira nun hende duna e solucion. Anto e locual cu tin aki ta gewoonweg e no por keda. Boneiru a scoge. Anto tin ora nan ta bisa mi ta papia mucho hopi, mi no permiti boso papia, pasobra mi a keda hopi, mi a keda hopi keto, pero hecho ta Boneiru no por permiti su mes awor aki pa a firma un akuerdo ku Hulanda, kaminda den akuerdo tin pone ku nos infrastruktura, nos nivel di bida lo mester ta igualá ku kualke gemeente na Hulanda, ku nos a kore riba e porkarianan aki. James Bo, esei ta bèrdat, lokual ku nos tin den momento aki, nos den e akuerdo di gobernashon ku Hulanda nos a Despues di basta pelega nos a haña mas o menos 3.3 miyon, ku esei nos ta drechando rondó di e tres skolnan. Anto nos a haña mas o menos kasi 6 miyon. Anto den e 6 miyon ei, awor aki ta drechando Carlos Nicolas, ke men di kaya banda di Napa. E tin ku bai sali te riba kaya Neerlandia. Anto nos tin e parti ku mester wòrdu dechá di e rotonda di Sunset yega te na, nan ta bisa na Mentor. Esei ta dos. Awor aki e parti di, kon ta bisa, di e bestek ta den konsepto. Anto nos tin un 11 miyon mas ku nos tin na kaminda pa e aña aki. Pero. Na e momentonan aki nos a caba tuma un decision pasobra bo mester yega na un di e condicionnan ta ta pa bo yega na un un projectleider pa caminda nos tin un persona anto nos ta den negociacion awor aki cu e laat mi bisa e director general cu ta bay over di infrastructura cu loke sigui yega na solucionnan pero tin dos pensamento. Ku lo por pasobra kada aña tambe bo ta bai haña 2.75 miyon euro pa kaminda ke men durante un kantidat di aña. Pero nos a bisa nan ke esei no ta sufisiente, tin e parti tambe ku Curoil ta usando awor aki pa su trùknan pisá ta kore riba e kaminda di Rincon ku ta bai ku ta daña e kaminda tur dia, einan tambe den kuminsamentu di sèptèmber. Tin dos di e ambtenarnan ta bini pa nos por mira pasobra nan a pone un kantidat di sèn pa atendé ku e kaminda aki. Nos ta keda pa bai wak ta kon nos ta dun'é, nan ta bisa un bòdi, pero mi parti ta ku nos ta keda pensa tin dos opshon, ta e parti di renteloze lening pa kamindanan, pero e montante ku nan ta keda duna ami ta hañ'é muchu bou pasobra Bistiendo pèchi di UPB, den pasado tambe nos a haña kompanianan ku ta keda fia, pero nan por a yega te na 20 mion, ku no ta sufisiente. Nos a bisa ku ora nos fia e kantidat di sèn, e mester ta un sèn ku pa e próksimo añanan ni gobièrnu UPB òf kalke gobièrnu bin den despues no por hañ'é ku problema ku tin debe, anto nan por hasi nada. Anto ta esei ta e diskushon ku nos tin awor aki, ku nos ta trahando riba e esei tambe pa un di e solushonnan. E otro solushon ku di mi parti tambe ku mi ta kere ku lo mester por yega ku awor aki bo tin, nos tur sa ta un kompania tin òf te dos kompania ku por atendé ku ku asfalt ku kaminda. Anto nos ta kere ku mester por yega na un sistema di un PPP ku bo ta bisa Tende ki nos tin tantu sèn pa aña, den tantu tempu nos por paga bèk. Anto e ora ei ku bo por bisa nan ta drecha kaminda, manera ta un idea tambe ku nos a tin den pasado. Anto pa drecha kamindanan, anto paga poko poko. Pasobra si bo bai sinta warda ku ta di nos begroting mes Ku nos lo bai yega na kaminda ta manera señor Boy a bisa, bo tin dura manera un diesinku, dieseis aña na ei. 20. Òf 20 aña, anto, si, Pero un anto. punto di di klarifikashon riba e punto ei, gewoon gewoon polítiko, papiando, bistiendo pèchi di UPB, polítiko. A sera entre UPB i su su partner un un programa di koalishon, toch? Un programa di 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 kolegio, aña i mei pasá mi ta mi ta imaginá mi. UPB a negoshá den su negosashonnan ku MPB un suma, un montante spesífiko pa e prioridatnan di UPB den Kolegio Ehekutivo? No, bo no ta negoshá e prioridat di kos pasobra si bo bai dirèkt riba kaminda nos tur sa ku ta mas o ménos un miyon bo tin. Anto tin tin dos tin dos. Dispensa, pero esei un partido polítiko Por negocia cu su partner toch? Tin tin Sí, pero akinan wak, bo tin e parti cu Hulanda bo ta depende hopi cos cu ta bini fo'i Hulanda. Anto Bo bo por tin negocia locual cu bo no tin cu cu bo no no ta tin. den bo man. Dus Nos ta sobre 10 miyon riba riba presupuesto Sí, tur aña. pero Sí, pero esei esei pasobra bo no a usa el, pasobra pero bo no bo a no sa us'é. prome. Bo no ta sa cu ta Ok, tin. James, pa nos un nos tin dos minuut y mei prome cu nos mester Bon, pa mi caba. bisa tambe Di parti di koalishon nos tin pensamentu tambe pasobra nos a primintí tambe tur dos partido ku nos lo hasi algu e kaminda di Bruchi Yanga nos a pone den begroting sèn pa bo por hasi bestek. Nos ta primiendo bo aki pa bestek aki bini. Mi ta kere pa otro siman ahi e kompania lo ku bai hasi e parti di bestek pa nos sa ta kuantu. Anto tantu ami ku señor Shinashu a palabrá Ku tin un kantidat di sèn ku mester bini for di di nan lo bisa di kadaster. Despues i basta bai bin ku Hulanda ku kadaster, ku kadaster bai parti di Hulanda, e fondonan ei ta bin bèk pa Boneiru. Anto nos a bisa komo dos partidonan ku e e sèn ei si tur kos bai bon na òktober nos mester sa presis e ta un kandidat un tiki reimu. E ora ei sigur nos lo ban bringa pa e sèn ei, e fondo ei nos us'é pa e kaminda di Bruchi Yanga. Anto e ora ei bo tin e kaminda ei na òrdu, anto manera bo a bisa ku pa kuminsamentu di sèptèmber. Lo bini dos ambtenaar akinan spesífikamente ku nos ta bai atendé e kaminda di Rincon. Anto e ora ei si bo tin e parti di e diesun miyon, anto ku bo tin e dos miyon, 2.75, anto ku nos por yega tòg na un sistema di e PPP òf e renteloze lening, anto e ora ei bo por tin un espasio mas amplio ku bo por traha riba bo kamindanan. Anto e e manera tambe ku e ta bai Nos ke kambia e sistema pasobra ku tur rèspèt pa tur hende, pero nos aki a traha un kaminda di Zuid Nikiboko den tres siman ku fondonan ku nos a tin di mas. Nos a sinta promé di sèptèmber delineá huntu ku e kompania. E mes a buska e tempu ei Ascon pa skibi, ke men di traha e bestektekening. Den tres siman nos a hasi e groundbreak kaminda nos a kuminsá traha e kaminda, un di e kamindanan mas mihó ku nos tin awor aki na Boneiru ku ta esun di Zuid di Giboko. Anto si e tempu ei ta por, ku tiki sèn ku nos a tin, mi ta kere awor aki ku tin fondonan ku ta bini di Hulanda mas mas tantu, lo ta mas fásil pa bo por yega na tipo di strukturanan asina. Pero ta lokualnan ku nos ta ta luchando pa kambia e pensamentu ei pasobra e idea ta Ami ta bisa kon manera nan ta, m'a bisa nan na Hulanda tambe, si boso no ta konfia ku nos tin e kapasidat pa hasié, manda sèn, manda hende, manda asfalt, pasobra pa mi ta importante ta ke kaminda wòrdu echá pa nos komunidat. Mi mi ta 100% eens ku bo, tempu a yega, úniko kos ku mi ke bisa, ora ku aserká Hulanda, semper Abo mester aserká ku bo parti. Nos a yega di traha kaminda, aeropuerto, mi sa kiko, dunando nos parti. Splika bo pueblo, kamindanan ta malu, no tin sèn, ta 120 mion mester, duna un parti di bo. Por ta ta sinku sèn, ta dies sèn, ta diesinku sèn ku nos lo paga èkstra na gasolin òf fuel. Finalmente ta sali nan mas barata Ku nan paga esei i haña un kaminda drechi di keda kibra nan outo riba e kaminda nei konstantemente. Tin traha un plan asina. Kuantu esei ta sali, si nos tin, nos bisa oke, nos por trese pa añ tantu, riba esei nos por haña un fiansa riba dje di un manera òf otro, so kosnan kambia. Enton tur kos por manera ku ami ta pens'é sobrá. Yega na un akuerdo ku Hulanda ku sèn di kadaster kuminsá ta kiko pone anto para ku Hulanda ku ta achtergebleven onderhoud ku a palabrá ku nan lo pag'é anto ku minimalmente sinkuenta, sesenta, kuarenta miyon nan mester pone komo Hulanda anto sobrá duna nos un renteloze lening pa nos kabe ku e. Pasobra Boneiru no por sigui asina. E no ta posibel pa ningun gobièrnu, aki nan mi ta papia ni di gobièrnu, kua gobièrnu ku ta, ta un derecho di un pueblo, ta un nivel di parti di Hulanda ku nos a para, nos a bringa bo tabata huntu, para reunion pa nos yega na un nivel pa Boneiru, anto nos un tine. James danki, awe ta un programa un tiki ferfelu. Agua Pana ta esun ku a duna nos e chèns di pasa e programa aki i di fèrfelá un tiki. Tambe mi amigu Arian, danki pa tei. Otro siman mi ta komprendé ku bo lo no por tei. Ta mi solo bringa ku Elvis den momento ei. No, e no ta bringa, no tabata ferfelu. E programa ta yama Skina Kayente, shownan, dus e tabata un skina kayente manera mester ta. Mester hasi preta. Masha danki James pa bini. Mester hasi preta un ratu James di kurason danki pa bo bin. Anto mi ta desea bo hopi exito den tur e trabounan. Mi sa ku nan ta dificil, nos a pasa den tur, pero mi mester purba lanta e espiritu pa nos logra mihó pa Boneiru. Televidentes, danki pa a sinta huntu ku nos awe den programa i te otro siman djaweps nuebe or djanochi huntu ku señor Elvis Chinashu i señor Tilman nos lo atendé e programa. Danki i bonochi.